ngasi ayu phone khiba tuan ba manipuri se phone singdigi amasum thokiba thawdo wathok singdigi maruoibi I pausing khonga saraga manipur top channel gi maikedi gi myam na thamjagi ahan bada manipur su india gi atai state kumna Omicron Yaoraklabra haibigi singna balai Amsterdam dagi manipur halakiba Mapa masa Canada dagi halakiba ama Positive Oire Masagi say taragani tukta ngai liban nupa masa ma yaona Amsterdam dagi manipur halakiba Mapa masa masum Canada dagi halakiba miye ama tharaga mapan lam dagi state asida sanglakpa miye ahum covid positive oiba thingnare India gi atai state kumna Manipur COVID-19 gi anauba variant oidiba Omicron Yaoraklabra haibigi singna blairi Manipur lenga na khudakta section tharang lokhat poina miye ahumma Jenims te admit tawraga tongwana thamkhre high risk country singdagi lakpa oibena makoi ahumma Omicron variant oibra haibidu khangdoknanaba makoi gi sample sing whole genome sequencing tawrabi Institute of Bioresource and Sustainable Development Tagil Pata Hangdokliba in Sakok sequencing facility the Thakre. Paushin High Canada Digi Halakiba Miedu Masagi Sai Kuntraga Terum Sure, Impal West District Gini, Ma Hokiba December Mapana Canada Digi Dili the Tunglaba Matunda, December Taraganito de Indigo Flight 6E 874 the Impal Tunglakibani. Amsterdam dagi Manipur halakiba miye ani aduna aman masagi sahi nifugama toy shure nupani atopa duna masagi sahi taragani toy shuraba nupa masani makhoi ani mapa masani makhoi hokiba December taragama toy ayu angan bada New Delhi da thunglaraba matungda numit adugi nungthilda Air India gi flight number AI 889 Manipur thunglakibani makhoi na Delhi da thunglaba matamda test tawbada covid negative oiki haina paus na makhatari Mapa lepak singdagi India ra thonglakiba miyoi singidama Omicron variant dagi ngakthoknanaba India government ki Ministry of Health and Family Welfare na semkiba guidelines ki matungina hairiba miyoi singasi covid negative oirabasu yumda numit tarit ni sungsoi soidana home isolation tawduna lainaba khangalaba matungda numit ni pani subada RT-PCR testing tawnaba paukta matungina makoigi home isolation gi matam loiduna ngarang BRDL Jenims da RT-PCR testing tokibani loinana miyoi ahumasi sample adu COVID-19 positive oirama thenakibani Mapa lebakti lakpa miyoi ahumgi sample adu RT-PCR testing tawbada COVID positive oirama adudagi makoigi sample sing adu whole genome sequencing tawnabagi dama Institute of Bioresource and Sustainable Development IBSD Impala hangdokliba Indian SARS-CoV-2 Genomic Consortium Sequencing Facility da makhataba testing gi damak ngasi thakre makhogi sample singa du report lakliba irai numita phanglawa yai amarom da COVID-19 positive oiraba Mapa lebakti gi lakhiba mi ahum adu ngasi numidang wairam Jenims Hospital emit tawduna makhatana layeng bahukre makhoi ahumak masad layong amata uthokti hairi pausina makhatana hai COVID-19 positive oiraba Mapa lepak singdagi thunglakiba mi edugi imung amasu makhoi ge samnaruba mi sing contact tracing se thanaba thabot lakhot pa haure so hairi athuba matamda makhoi gi contact tracing se tharagani hairi amaromda Manipur gi lenga ki COVID-19 kamal control room dagi thadorok pasirol amada haukiba December taraga mathoi de Air India gi flight AI 889 da Impala lakhiba seat number 5 tigi 11 forward tonglakiba passenger sing amasum December taragani thoire Indigo flight 6E 874 da seat number 25 tigi 30 forward tonglakiba passenger sing COVID-19 kamal control room gi telephone number 1800 3453818 natragana mari lenaba district surveillance officer singda khudakta paw foraknaba khankhre loinana mari lenaba quarantine amasum testing tawnaba khangalakli Atopa Pau Gilikuna Manahai, Narang Power Manipur Mapa lebakti halakiba apun mamising sa humko humfukamati shukre. Makoy manung miyay humdradi surveillance ki matam noikre. Lemho riba miyay saniga maudraga matuye sige manung da miyay ahumasi positive oirakpani hari. Amaramda Manipulenga ki health department ki makok thongbo official amana pauksi esida hai. India da Omicron variant naba miyay samaga humdraga matuye Henjilakpa asina Manipur da so asiguma variant asi section haudaba mikup amada Manipur Yaoraklabra heningai leiti asiguma matam asida miyamna hena section bagi tangai fadaba lei loinana miyamna COVID-19 dagi ngakthoknaba lainga na piribu COVID appropriate behavior ngakna satpagi tangai fadaba lei mipung kudimak hena section na anauba variant asidagi ngakthokna ba hotnaminaba matam oiri haina supau sinam phongdorakli
Macha Satarapona Topapamana, Mipam Pangtok Lingade Sakang the Vissing and Nomai Capsilamle. Lakadari State Assembly Mikalasida Kairao Acida Mire Boina Visim Sariba, Nasiruddin Khan Bovoina, Lamba Kulda Christmas Kumagi Mangoina, Gay Foxil, Piba Madimiam, Gimme Pama Pangtok Lingada, Mazakang the Bamiri Krana, Garida Laklaga Nomai Capsilam the Hadi, Taudo da Aso upon the Yauki the Hadi, Nakalamarum Narang in Nomai Capsilam, Taudo, Yamna Lebak Tibine, Madi Akan Mamona Kandem Tawi. Mr. Miam the Nomai Capsilam Tawanga to the Siena Bamiring Lang and a pardon Akan Masera Pibu, Hinasu, AMD Nasirudina Fondokre. Kiam ge awang lekai de leba mak yum da paw mishing una bamada boboin hai mikal ge mari leinana bot khom bahai bisi minung sida khom da bani miyam ki halaga bot khom ba yaroi ngarang lemba khulda mak masamak yauna khuldu da pangthoki ba mi phamadu da masak khangda ba mi khrana numai round kya kapsilam bagi thawong lebak thibani amasum lebak phabadagi thawdo du mi simina yaukide adumainama thawdo du mari leinana Andhropolis station case ma register tawpaga loinana thawdo du masak khangdaba miyoi singa duna sizinarakiba gari gi registration number police ta report taramle hauju phabi goina thawdo du siena ba miyoi amata phabagi pau leitri mamangdagi maki yumgi geta bom thamlambagi thawdok ta siena ba miyoi singa du ngarangi thawdo du yawba miyoi singa oigani haibagi thajbale Maki Oina, Narangi, Taudo, do the scene of a musing Lim Nataro, Logioba, Mating Loganis Hadi. Langan was a Taudo, do the scene of a musing at Tumatum the Faduna, Serak with you, Hensu, Paus, Namakatana Fondorakli. Makasa Tarapoina Topomarueva Paukrana, Nagaland, the Apaspal, Tonava, Center the Taksin, Bahina, Assembly Akanabami from the water block. Nagaland Mon district Manung and Labor Oting Beles area, the Tasigi Maria Madi Mangada, Army of the Assam Rifles in the Misam Taragamari Hart Kibaki Taudo Mari Lena, Nasi Satakiba Nagaland Emergency Assembly me from Na, State City Apaspa Maru Fona Latunaba Center the Taksin Bahina Water Nakre. Miara Sigamari Lena Matiksaba Authority na Miamda, Sengdorak Naba Mati Miara Sigamari Lena Basumoya Latuber Satanaba Hina Subware Naki. Nasi Numit Supa Ama Sang na Satakiba Mipa Maduna, Oting Mihar Amadi Armed Forces Special Power Act 1958 Kimatanga, Kupna Kanara Batunda, Point Mangayawa Resolution Amasuloki. Lamda Mashidagi Apaspar Latukpa, Sina Army Mihat Mipun Hantanbada, Natana Nagagi, Lisang Sina Sataragli political issue Shiki Waroisin Purak Padasu, Sauna Mating Pangani Haina, Deputy Minister Sueriba BJP Lusingba Y, Petrona Assembly Mipamadra Fondoki. Assembly Mipamadra Saru Yakiba Nagaland Minister Nepiro, Opposition Leaders Ueriba NPF Lusingba TR. Zeriang Singba Masak Naiba Miyakan, Afaspagi Marum, the security forcing na State Asida Satariba Miyot Minay, Mihat Mipun, Rep Nasingba, Tawong Kya, Sibuakan Mamona, Yaning the Basu, Fondoki. Makasa Tarakpoina Topapa, Mana, electoral roll ga Adarga link down of a bill passed the crate. Mikal the Arano Pomay season Aduna bought Hadaba Tingnavigi Pandam the electoral roll ga Adar card ga link down of a bill, Nasi Lok Savara passed the crate. The Election Law Amendment Bill 2021 ngasi pass tokibasigi matangda Union Law Minister Kiran Rijiju nahai anobo bill asina leba asida mikal pangthokpada mihut sinduna bot thadabagi sanabi edu muthat pangamlagani electoral roll da nauna ming sangadaba singi su tangai fadana Aadhaar number hapalagani bill asi opposition party na yumpham yaudabani haina phongdok liba si Supreme Court na mamangda personal Liftigi matang da takiba judgment adu mamutana khangdabadagini hariba bill asina leba asigi mikhal da aranba pamai sijanabagi sangyamna hanthan mangamlagani bill asigi mayokta Lok Sabha mifamna wa ngangladuna Congress lusingba Adirajan Chowdhury ni hai bill asi leba asigi citizen ama oibigi phangpham thokpa hak sing adu matpani bill asi pass tawdringaida mangjawnuna standing committee da scrutiny taunaba pifam thui leba asigi oina data protection law amata leitabana asiguma bill singa sina miyoibigi aron athup sing sijinaningba mawong sijinarakbagi oithokpa sauna lei Congress lusingba Manish Tawarin hai mikhal bo thadaba haibasi mipum khudima ke phangpham tokpa hakni asigumba hak phangnaba honabada Aadhaar ga link tawgadabani haidibu wafam asi legislative competence ki wangba leibu wafam amani masida sunatana bill sina case Pokta Swami gi case the Supreme Court na takiba judgment adugi ona tainabadani hainasu pausna makhatana sa fongdorakli
ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯋꯦꯜꯐꯤꯌꯔ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯅ ꯌꯧꯍꯟꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯌꯧꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯋꯦꯜꯐꯤꯌꯔ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯇꯣꯉꯥꯟꯂꯕꯁꯤꯡꯗ ꯌꯧꯍꯟꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯌꯧꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯣꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯌꯨꯅꯥꯏꯇꯦꯗ ꯀ꯭ꯂꯕꯁ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯑꯃꯨꯀꯣꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯄꯤ.ꯑꯩꯆ. ꯅꯟꯗꯣꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯑꯦꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯎꯈꯣꯡ ꯑꯌꯨꯡꯕ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤ ꯍꯣꯜꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯍꯣꯞ ꯂꯥꯏꯐ ꯐꯥꯎꯟꯗꯦꯁꯟ ꯐꯣꯔ ꯗꯤꯁꯦꯕꯤꯂꯤꯇꯤꯁꯅ ꯄꯔꯤꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯇꯣꯉꯥꯟꯂꯕꯁꯤꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯉꯛꯂꯧ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯏꯀ꯭ꯋꯤꯞꯃꯦꯟꯠꯁꯤꯡ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯋꯤꯜꯆꯤꯌꯔ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤꯕ ꯑꯃꯨꯀꯣꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯄꯤ.ꯑꯩꯆ. ꯅꯟꯗꯣꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯇꯣꯉꯥꯟꯂꯕꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯋꯦꯜꯐꯤꯌꯔ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯅ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯗꯥꯡꯁꯤꯡ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕꯁꯤꯡ ताना तिक्नदुना लोइनबगी तंगाइफदब मथौ तारी हाइनसु पाउसना फोंदोरक्ली मखा चतरकपोइन अतोपा पाउ अमना लैंगाकी स्कूलसिंगदा मिंग सनबगी सांगसादा हुंद्रागी मथक्ता हेनगले एजुकेशन मिनिस्टर बीजेपी न लुसिंग मणिपुर लेंगा असिना स्टेट असिदा लैरिबा लेंगाकी स्कूलसिंगबु हिंकट हाननाबा स्कूलगी बिल्डिंग सिंग सेमगा सकटपामदी हाना वातुन लैरंबा इंफ्रास्ट्रक्चर किया मेन खलकपदगी लेंगाकी स्कूलसिंगदा माहिरोई मिंग सनबगी सांग असि हौकिबा सही सिंग येंगनबदा सादा हुंद्रा हेनगलकले हाइना एजुकेशन मिनिस्टर एस राजेना फोंदोखरे वाफम असि लैंगाकी स्कूल फोगटहनसि मिशन की मखादा वांगोई असेंबली कंस्टिट्युएंसी की मनुंगसना लैबा युमनाम हुइद्रोम हाई स्कूल बु हायर सेकेंडरी की थाकता अपग्रेड तौखिबगा लोइनना नौना साब स्कूल असि बिल्डिंग लाइब्रेरी अमसुम साइंस लैबोरेटरी संगाबगी थौरम चीफ गेस्ट की ओरोल पीरदुना एस राजेना फोंदोखिबने मांगना हाई ममांग लैरंबा कांग्रेस की मतम स्टेट असिदा लैरिबा लेंगाकी स्कूल सिंग असिदा मियेंग संगबिरमदबना गवर्नमेंट स्कूल कया अमा सीथरक्तुना मई तमगदबा महिरोय कया तंगाई फदना प्राइवेट स्कूल तमस्तक ताखि अदुबु लाइरबा महिरोय कयादी प्राइवेट स्कूल तमसिलुरगा फी थीबा ngamlaktabadagi mama mapa oibisingna masasingi mahisagani khanjarambadu arima takhi masigi matakta mahairoi kya amasu lairik tamba tokpa yaunaraki masina maram oiduna tungi yumi oirakadoribana singbu aranba lambida satkiduna kunai asigi mangjagadaba maram oiraki makha chatarakpoina topa pawmana yum sanaba sel laitabadagi apokpa masa yonthuklamba mapa yauna miye hum jail da thajinkhre yum sanaba sel laitabagi ni hairaduna pokpada ngairiba masa nupabu lupa lakh amaga lising marfuda yonthoklaga laibak gari ahum amasum zinga ben ahum na singba lairamba miyoy ama yauna angang yontokpagi thaudo siga mari leinana police na lokatpa case ta sena bani haiduna faraba police custody da thamnakiba miyoy ahum ngasi chief judicial magistrate Imphal West na thasigi kuntraga motai fawa numit 12 gi oina jail da thajinkhre thaudo sigi matangna case lokatkiba city police station makoina lokatpa case sigi mari leinana miyoy ahumbu thasigi 10 amasum 12 da lokatkibani faraba singdi angang sigi apokpa Yendrembam Deepak Sai Kungamari Apopo Wai Depu Malom Tuliyaima Hawairo Sarangthem Ongbi Sanderani Sai Nifugamanga Mapuroiba S Deben Malom Tuliyaima Maning Laikai Hawairo Amasum Thangmaibani Hizam Laikai Digi Thauda Mona Sai Kuntragamanga Mapuroiba Laurembam Sanjoini Makhoi Ohumbo case asigi mari leinana police na faraba matungna thasigi taraga taruk fawba police custody lauraga ohangpong satharaba matung amuk hana ngasi fawbagi police custody remand lauduna thamlakhibani aduga ngasi na makhoi ohumgi police custody remand gi matam loiraduna city police na court judicial custody remand clear tawraduna puthorakhibada court na ayaba pikibani makhoi ohumbu court puthorakhibada case asidagi bail pibina ba haijarakhi adubu court na bail prayer sing aduda ayaba pikidabani hain supali atopa pawmanamo director happy dabana education sound apan pire kimax manipulinga ki makhada leiriba ACRT da haujuk pawbad manipulinga na department asigi director ama haptana leiriba sina manipur gi education gi thabak thorong thoksilda asoba apan ama piri haina kanglei indigenous martial arts and cultural society kimax ki assistant secretary education nganthoibena thadorakpa sirolamanasu fondorakli makha satarakpoina to papaw mana talap sananaba nikpagi wahauda khatna sainaba thokre hidak managi polam oiriba
pan masala talap sana nabigi nikpada mawong maril ta de habigi wohod ngarang numidang mayang Imphal konsak mamang laikai de BJP amadi Congress ki workers singi khana sainabagi thaudo ama thokre hari khana sainabagi thaudo aduga mari leidana mayang Imphal police na mi fana ba thibu humbagi thabak sathabada mawong maril ta da ba thawong kya satharami haiduna Congress workers singna wakat mifam sathabada police na thingna bo honaringai de BJP ki workers sing amuk thoksilak irang thoki Congress ki nupi workers sing na sarug yakibu wakat mifam madu ngasi nungthilpung ama makhairom tabada konsak mamang laikai gi community hall da satakhibani police ki thawong yaning da ba utpa play card kaya pai ba wakat mifam phamliba sing adu tanthona bo honakhi irang adu hena kanchilakpadi gi mayang Imphal police ki hen ba team sing lak tuna miyam gi irang adu control toki hari wakan mi phamadu gi matang da asem ibemana phungdo kibada ngarang asi Congress party gi election gi meeting ama laikai sta pangtoki adu bukari sulaita bo hawa mada BJP gi workers sing na Congress ki workers sing na khutthaba horakpadi gi asaubi irang ama thokibani irang adu bo police na control toraba matungda khutthaba horakhiba BJP gi miyoi sing adu bu phaba gi muta BJP gi MLA laire haiduna makhoigi misang sanglaga ahing nungya de Congress ki workers singi yungi thong fawba kaukhai sanglaklaga nupi ngakta lairiba mironbi nupi fawba yaona aki akhang nanghanba asidi mau marita tab thawne police ki thawong adu pakhatuna masa wai sangdrabi mauna ha wan tharaba fawba police na toksinari bani haiba wahai sijinarakpa asisu yamna nuaitaba mani nupi police amata yauduna nupi ngakta laiba imungda thongnau phakai raga akhi akhang pokhanba sidi yamna mawong tade amasum mirolbi nupigi phamungi kangkhal fawbo nupa police na hangdoklamba si yaningdi maram sida siguma ka henba police ki thawong sida sienaba police personnel singi mathakta action lokhatpiu hainasu pausna makhatana phongdorakli yamna nungaitaba pawmana Delhi da cap syrup pithakluba angang ahum sire angang taragomdoi hospitalized tokre national capital lebi state government salaiba Molaha clinic amada cap syrup pithakluba angang ahum sikre masi Directorate of Health Services DGHS ki inquiry report amana haibani Delhi da leiba Molaha clinic ama oiriba Kalawati Saran Children's Hospital Punna angang taraga taruk admit tawkhibagi manungda angang ahum sikhibani hari inquiry report aduna hai Kalawati Saran Children's Hospital New Delhi da dextromethorphan poisoning case taraga taruk report tawki amasum angang taraga taruk tugi manungda angang ahum hospital asida sikre angang sing asi Delhi government ki Molaha clinic singda dextromethorphan drug prescribe tawki drug asi sai nauriba pediatric angang singda recommend tawhandabani drug asi Omega Pharmaceuticals na sabani atopa paw manamu mama masum masa phaibok ani sire yu thalaga gari thawbagi case amana Karnataka gi Hasan district ta truck driver amana gari kaya da thomjilaba matungda maki gari aduna bite amada amuk thombada masa phaibok ani amasum makhoigi mama yauna bite adu tongliba miyoi marigi manungda ahum sire haina police na phongdorakli accident adu numaijung numit ke ahing nungyai da thokhibani sikhiba miyoi singadu masakhang mangamdri sai ahum suraba phaibok angang ani adugi apokpa Sibanandagi phibam luna lari police ki matungina victim sing aduna bike tongduna satlingaida truck aduna thomjinkhibani truck aduna bike aduna thomdringai mamangda atai gari mari da thomjinki bike aduda thomjinbagi sapu adu atuki matikanki madudagi miyoi mari ma gari dagi paithoki angang phaibo ani adu truck aduda sangna sienki amasum angang ani dugi mama pranithi accident aduda masa pumba mapung fana disfigure waki angang ani edu accident mafamni siki amasum mama no hospital siki sohaidi losilak poina to paw khran mikhal matam laukthoktringaida PM Imphal da lakadari bisai English ingani ga kungani thogi angan basarukta pangthokna ba thawang tori state manga gi mikhal matam laukthoktringaida Prime Minister Narendra Modi Imphal da lakna bagi damak thawang tori haina press na phangba pawna haidi paw aduna hai Prime Minister Narendra Modi na maru oina mikhal pangthokadoriba state singda tongan ba project amasum scheme sing hawdokpaga mari leinana miyamgi thamoi joy tawnabagi tamang state mangagi khongsat asi pangthokpani so hadi Prime Minister Narendra Modi ne mikhal pangthokadoribi state manga asigi manungda sit khwairigi yamna leiba Uttar Pradesh da ahen ba miyeng thambaga loinena hawkiba thada Gorakhpur
Sultanpur, Varanasi, Ranchi, Greater Noida amasung Balrampur satkraba matuna thaski kunganipan phawbada UP gi tongan mafam marida satnabagidamagsu thorang tokre hari mana hayeng UP gi Prayagrajta satnabagidamag thorang tori Prime Minister Narendra Modi ni Imphala lakadoriba sigi sapsaba matam hausumaki oina leptri adubu mathang sai January gi tang manga gi mamangda laknaba thorang tori hari Mang Impala lakadoriba sida state sida tongan project kaya sangaba masum anawa project kharasu yatra khulabi ya hari paw aduna haya handakta UP da pangthokiba BJP gi Chief Minister Singalune na pangthokiba mifamaduda Manipur gi Chief Minister N Biren Singha saruyaki mifamaduda mikal pangthokadoriba state singi Chief Minister Singda akhanaba matam pibiga loinana lakadoriba mikal asida BJP na soidana mai paknabagidama makhoigi state singna darkar oiba masak sing amasum tawgadaba thabak sing naina ki hari mifamadugi khudong chaba lawraga Manipur gi Chief Minister N Biren Singha gi maikedi gi atenba matam gi manungda Prime Minister Narendra Modi Imphala laknabagidama baton tawki loinana Prime Minister gi maikedi gi su atenba matamda Imphala soidana lakani haibigi thajaba piki hainasu pawsna pali Lushilakpuna tendakpa pawngtang mayamna thamjage government NSN IM gi makhong pairaga haijabadagi singde satpa yabani Congress mamang thaktagi sing amasum tamani gi marakta mari edumak phaduna lai o ibobina CM oiringaida singde satpa matamda landarakhiba dudi Manipurda moiba sangan khidabagi laman khumlakpani BJP government asina singde satpa yariba sidi makhoina NSN IM gi makhong pairaga haijabadagi ni haina MPCC की वर्किंग प्रेसिडेंट टी मंगी बबुना फोंदोखरे वांखई एसिदा INC की मेरेब ओइनब सेम सारिबा RK प्रियोबत्रा की मियंग मखादा वांखई ब्लॉक कांग्रेस कमिटी ना नोंगमैबुक मल्टीपर्पस हॉल पांगथोखिबा थौराम अदुदा टी मंगी बबुना फोंदोखिबनी टी मंगी बबुना मखाताना हाइकी मिखल की मतमद मियामना थागतखिबा मिहुत असि मियाम की थबक तौबरा तौदबरा हाइबदु मियामना नैनबगा लोइनना मिहुत अदु फरबदी मियामना अमुक हना थागतपा याय फत्रे लाउथोकपा याबगी हक अमा मियामदा पीदुना सही मंगा खुदिंगी मिखल पांथोकलिबनी डेमोक्रेसीना मियामदा पीरिबा हक असि मियामना मफम साना सिजनबियु माकना हाय ACSC gi oina tamasida MLA ani leire MLA animak asi kanano haiba asi miyamna khangrabo wafamni state asida haujuk paliba government asi phai natragana fatti haiba si miyamda mayek sengna khangnanabagi damakta ngasi gi mifam asi pangthokpani ngasi Congress party na government asi gi matangna thamliba wafam sing asi PM Modi natragana CM Biren bu saibanate government ki asoi besingasi miyam na khangan mani handaki mikhala sidadi BJP da miyam na vote pibigano ACSC gi oina su anauba mihut ama thagatuna miyam gi seba tawholasi mana haiki BJP gi government si Indian constitution da yoriba circularism haibasi thawoidaba government ni wangkhai ACSC furup suna Kundaba mini India amagumani adobo BJP gi theory dadi Punna Kundaba si yaningde masigi politics asi miyamna yafam tokte ACSC da Kundari ba furup khudimak nungsi sanana leiba matamda nungaye phaba purakadori bani hanasu paus na makhatana phongdorakli Loshilakpoina tentakpa pawngtang miyamna pijage Manipur na thawdagi tax khakta da lupa koti saniga humfuga manga phangkhre Manipur na hokiba senba sai Englising ani kundagina kunga mathoi asi khaktagi oina petrol amadi diesel gi lawba tax da lupa koti saniga humfu ga manga phangba ngam khari petroleum sector na leba asigi sector da hokiba sai manga asida kaya yama senpam piba ngam khibagi haina hangbo wangama gi pakhumda ngasi Minister of State for Petroleum and Natural Gas oidiba Rameshwar Telina Rajya Sabha thamkiba aiba pakhumda hai hokiba sai Englising ani ga taraga tarukta gina taraga taretagi haurga sai sigi oina yengbada petrol amadi diesel dagi tax amasum ses lawbada fangkiba senpam asi hokiba senba sai Englising ani ga kundagina kunga mathoina khwaidagi yami amasumem haujiko inadi pawsi matang se lusinjarage amasum pathoksagi bi soikiba lankiba kya yaursi mem ngakpi gine amasum matam gi oba marui bi pawsing su leptan mem na pujara kya hainasu channel sigi mekedi mem thamjari and thank you